a tell yuh, B, mi reach still. So, when mi lef yah so, mi chat. Mi seh hi to mi wife deh. Hi, hi, up inna mama. Yeah, yeah, cute woman. Alright, yeah, babe, mi a call yuh. When mi done from yah so, babe, mi a call yuh and ting. Yuh see it? Alright, love yuh, babe. Look yah. Yuh see how mi gyal look good? A foreign she deh. Come yah, mi a show yuh. Look pon dis. Yeah. Yuh see dat? Clean. Alright, come round yah so again. Yuh see dat? Clean. Jesus, look pon dis now. Yeah, man, clean. Four brand new tyre. Yeah. And mi gyal a foreign buy dat fi mi. Wow. That's why mi a tell unu, unu haffi know di gyal dem weh unu a fuck. Right. Yuh cyaan fuck no gyal weh cyaan gi yuh nothing. Make sense. Yuh understand weh mi a seh? If yuh a put one foot, she haffi put di next foot. Right. Yuh see mi? Yeah. Di whole a wi deh, right? Yeah. Every man look right deh so. Bumboclaat gas. Yuh see mi tank? Full, full. Mi a tell yuh, mi gyal do dat a foreign. So unu haffi know who unu a fuck. A dem type a gyal we a talk bout. A dem gyal deh unu fi a fuck. Tank full. And mi didn't even spend a dollar. New tyre, tank full. A dat mi a tell unu bout. Yeah. Alright, unu come out now. Yo, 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 a touch road, yuh know. Yo, yo. Yeah, yeah. Mi deh pon a call. Hold on a likkle bit. Yo, father, cuz bwoy. Hold on, father. Babe. You're not going. You're staying. She catching up, bro. She said, she catching up. You do the right thing, bro. Babe, babe, mi tell yuh, babe, mi waan go out.